Selamat malam sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban edisi malam 3 Disember 2020. Isi berita. Komiti Pengawa Bepilih, SPR, deka neritka agi Prosedur Operasyen Standard, SOP, nyema Pengawa Bepilih Negeri, PRN, Sarawak ke 12 diatur enda lama agi. Chairman SPR, Dato Abdul Ghani Salleh madah, SOP tu sebaka mega deka dikena maya Pengawa Bepilih Mit, PRK, Kunsil Negeri Gerik enggau Bugaya ila. Kita sedia maklum sekiranya ada pilihan raya pada waktu yang terdekat, kita akan menekan SOP yang ketat. Maknanya uh, macam kita nak buat di Gerik dan di Bugaya, tidak ada apa ni ceramah, tidak ada walkabout, tidak ada lawatan rumah ke rumah, ya. Tidak ada satu program bersemuka dengan rakyat. Semuanya melalui media massa dan juga uh, alat sosial lain sahaja. Jadi ini satu pendekatan baru. Sebenarnya ia nemuai basa ngagai Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Wisma Bapa Malaysia Kuching Saritu tadi. SPR mega koya minta sida ti bekawa nyedia ke kerban ba endur ti enda tentu mana arus internet lebih agi di menua pesisir. Nangkan kenya, Kepala Menteri mega nerima penemuai basa ari Direktor Upis JIR Negeri Sarawak ke baru Muhammad Rosidek Musa. Muhammad Rosidek madah penatai ia mayanya berandau ke perkara bekawa ngau pengawak minta sawup perintah negeri berunding ke cara mantu sida ke udah pansut ari JIR. Apa ni apa apa-apa bantuan dari segi peruntukan dan sebagainya, dan juga membincangkan tentang program pemulihan sosial yang melibatkan bengkel batik songket di penjara Puncak Borneo yang mana sekarang ni telah telah berjalan dan mungkin perlu diperkasakan lagi lah. Perbincangan tadi juga ada di-highlightkan berhubung dengan keperluan membantu pelajar-pelajar sekolah Herigeni. So sekolah Herigeni kita ada isu kesalahan dadah yang ditahan, jadi kita minta sokongan dan bantuan pihak kerajaan negeri untuk sekiranya mereka bebas, maknanya mereka ni ada isu drug addiction dan drug addiction ni seperti yang kita tahu mereka ni adalah chronic disease, maknanya perlukan sokongan dan bantuan ubat untuk mereka teruskan kehidupan di luar lah. Berita nangkan ketuk. Opis Kastam Malaysia Sarawak dekat berjalai ke pengawak bakal selama tajak bisik kes orang nak nyamai hati mendak sidak ketiga mujur ngerampas barang dibaik ngau cara belalai empai lama tu tadi. Tajak pan bakanya Direktur Upis tu Herman Shah Abdullah ngelalau bala pemesaya semampai ngemerat ke pengelikun diri maya sidak berjalai ke pengawak. Jadi kita akan teruskan tugas kita seperti biasa dan kita telah pun mengarahkan pegawai kita di lapangan supaya lebih berhati-hatilah, lebih vigilant, menjalankan tugas seperti biasa. Dan of course memang ini adalah asam garam kita lah, asam garam dalam kita menjalankan tugas. Dan ugutan seperti ini bukanlah kali pertama lah. Sebelum ini pun pernah berlaku beberapa kali dan kali ini agak serius lah, agak serius. Jadi kita berterima kasih kepada PDRM lah, kerana telah bertindak pantas menjalankan siasatan dan juga menangkap pihak yang disangka terlibat. Jadi sekarang ni kita serahkan sebenarnya kepada pihak polis lah. Ia mantai ke perkaranya maya diradau sepu dan nemuai basa ngagai Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Kuching Saritu. Herman Megabada upis tidak dekat suah agi berjalai ke operasi bak penyangkai kapal ngau antara menua bergulai ngau agensi kebukai bakal polis, sedadu ngau pasukan gerakan AM. Berita di Miri. Projek Transformation Menua Pesisir RTP ngemanah ke perengka guna di Sekolah Menengah Kebangsaan Lutong Miri dekat bergah digagak tahun ti dekat datai. Menteri Muda Dagang Temuai Seni Ngau Main Asal Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiu Yu madah pengawak nyabut undi projeknya dekat digagak bulan tu. So the amount insufficient. So today purpose is how, because the money is there, already approved for a project in this school. So I had to think how to use this one because that was 2019, now it's 2020. Cabut undi, undi will be this month. We have to make sure that we are in for this cabut undi for this month. Otherwise, we are looking into 2021. Sepengudah ngabas projek RTP Dun Piasau SMK Lutong Miri, iya ti mega Kaban Kunsil Negeri ADUN Piasau ngabas projek ngemanah perengka guna ba buding Sekolah Menengah Sains Miri. Berita di Julau. Pemayuh rumah panjai moden nyengkaum di menua pesisir ngelai pemansang tikas pengidup bansa Iban. ADUN Meluan Roland Duat Jubin madah, diatu ba dini-dini menua udah mayuh bansa Iban diau ba rumah ke jauh agi manah sereta moden ari suba. Ukai ga kitai ngumbai rumah ke sida ke udah lama nya enda ulih enggau diau, agi ulih diau tang laban ka nitihka singkang pemansang rebak dudi tu. Laban ti kitai munyi ku iya kulu kili kitai meda rumah orang diatu chukup manah nya nunjukka pemansang. Pemansang ari segi pengidup kitai bansa Iban taja pan kitai diau ulu sungai tang kitai bisi berubah berubah ari segi pemansang. Iya mantaika jaku tu maya pengerami nyuaka Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ke beungkus RM100,000 nyungkur taba Rumah Panjai Medan Radin di Ulu Sejugam, Lasi, Julau kemari. Maya tu mega Roland besemaya deka nyaup rumah panjai 30 pintu nya minta Program Nyali Ngaga Rumah Panjai, PPRP. Di Lawas. Empat buah sekula di Lawas udah nerima bantu ari Agrobank dikena nyaup ngelempungka agi tating belanja ketegal pandemik Covid 19. Empat buah sekula nya baka ke dibantai tu. Siku ari sida ke nerima bantu tu madahka diri berasai lantang ati nerima bantu nya. Sekali lagi terima kasih sekali lagi kepada Ketua Timbalan Ketua Menteri Sarawak Datuk Amar kerana sudi memberi bantuan kepada kami. Ba berita Covid 19, Sarawak sehari tu ngerikut siti kes positif Covid 19 ti temu nyadi di Pelilih Serian. Nitihka penerang media Komiti Penyaga Penusah Negeri, JPBN, Sarawak, kes tu nyadi ba siku lelaki peranak Indonesia ti gawa di sebengkah kebun sawit dandang besai di Serian. Iya dipadahka kala mulai kediri ke Kalimantan sebedau pulai baru ke Sarawak pun bulan Oktober tu tadi. Enggau tu, Pelilih Serian diatu bebali nyadi zon kuning. Naka tu dulu edisi malam begulai enggau aku Gary enggau bala kru Buletin. Berita silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.